yn haf, lle dderbynnir pawb gwadd, y Cymru'r hen a'r ifanc yn dathlu bod yn braf. Mae 'na wythnos gyfa i ddod o Eisteddfod yn yr Eisteddfod. Eisteddfod da! Mi ges i lift gan fod o'n gan perinwydd lawr ar i, y mwts o'r Emirates Volvo, y tent yn tefyn am mi. Mae'r amser wedi dod i Eisteddfod yn yr Eisteddfod, ie. Cyrchnodi i rywle ar diwedd y dydd, i altwch y maes hefyd, gai gwrdd yn y byd. Mae'r amser wedi dod i Eisteddfod. Eisteddfod, yn yr Eisteddfod, ie. Eisteddfod, yn yr Eisteddfod, ie. O hedfan mewn i Dorlan tua 5 y gloch y bora, eistedd lawr a siarad efo Barry a Joanna. Mae'r amser wedi dod i Eisteddfod yn yr Eisteddfod, ie. O deffro yn y bora, darganfod pwy sy 'na, rhyw gochan pleserus a'i ffrindo Sir Benfro. Mae'r amser wedi dod i Eisteddfod. Eisteddfod, yn yr Eisteddfod, ie. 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 Eisteddfod. Helo a chroeso nôl. Rydych chi'n gwrando i Radio Gwynllyw gyda fi Ben a hi Ffion. Wyt ti wedi clywed am beth mae Mr Davies yn neud bob dydd Mawrth, Ben? Nac ydw Ffion, beth ydyn nhw'n neud? Côr bechgyn. Dyna ti mynd, Ben. O, byddai'n weld am hynny Ffion. Reit te, dyn ni wedi dewis y can nesaf Mrs Glaw oherwydd bod e wedi bod yn glawiog iawn rownd fan hyn. Ei Ffion, ti wedi clywed am yr eira lan yn yr Alban? Na, Ben. Ie, yeah, maen nhw'n cael llawer o eira ar wythnos yma. Gobeithio bydd ni ddim yn cael dim eira erbyn dydd Llun. O, diolch am hynna, Ben. Wel, dyma chi Mrs Glaw. Mrs Glaw, goch fi yn lân, ond paid gadael i'r hamar gas yn llosgi dy daith. Dwi'n mynd i hedfan dros y byd i gyd, dwi'n anwel a di ddim yn gweld y byd, y mae'r byd yn troi a gadael i ar ôl. Dwi'n mynd i hedfan dros y byd i gyd, dwi'n anwel a di ddim yn gweld y byd, y mae'r byd yn troi a gadael i ar ôl. O Mrs Glaw, goch fi Gwynllyw. Hei Ffion, mae gen i bach o gos i rannu gyda ti. O, beth yw e te? Ti'n gwybod fy mod i'n hoffi'r gossip. Wel, wyt ti'n gwybod gall disgyblion ac athrawon Gwynllyw cysylltu gyda ni trwy y blwch yn y swyddfa. Doniol i ti dweud hynna Ben, oherwydd rydw i yn barod wedi rhoi'r blwch tu mas i'r swyddfa. Os dymunwch gadael neges am digwyddiad, pen-blwydd neu rhywbeth special, byddwn ni'n trio ein gorau i darllen nhw allan ar y rhaglen nesaf. Felly, dewch ymlaen, rydym ni eisiau clywed eich negeseuon. Felly, awn ni at cân nesaf, sef Cariad Oer gan Elin Fflur. Glawn disgyn ar fy ngreiddiau, a gwynt yn llenwi'n ffroenau. Fy nghalon i sy'n torri'n sŵn y mellt. Mae nghan di colli'w geiriau, pam yn enw Duw, allai'm dysgu ngeiriau hi, cry'r blaidd yn haro i lawr. Ti o mywyd i, dy gariad oer sy'n clwyfo, dy gariad oer sy'n brifo, dy gariad oer dwi'n deimlo, dy gariad oer. O ble mae dy galon? Yng nghalon llawn gobeithion, a gwynt yn dwyn breuddwydion, a'r fflam di mynd o'r ganwyll yn yr hwyr. Dy galon byth yn gwaedu, o pam yn enw Duw, nes i geisio nghalon i, cry'r blaidd yn haro i lawr. Gan rwygo ti o mywyd i, dy gariad oer sy'n clwyfo.